Chinlung Today a zohtu nu le pa, u le nau, nan zate nan kut zaṭial kan lo kai. Kan channel subscribe hrih lo kan um le subscribe tla in rak tuahsak dingin le a kiang ih khawnglawngte notification kha in rak hmetsak ding khalin kan lo sawm. May ni 18 a si ih tuiṭum ahcun Pu Tawk Cung ih cahram Falam kan kir sal tikah timi kan ngaitlang ding. Hi thu hi kan ṭawmpi thluh tinak a si cuang lo ih a boruak thawn a den aw ruangah kan run laknak a si. A ngaitu pawl in kan hmuh dan le kan ruah dan kha comment lamah zalen zetin kan rel thei. Kan thupi ah kan lut cih ding. Tulai Falam mipi lak ih thuleng bik cu Falam kirzang a ṭul ti le um hrih uh ti hi a si. Ziang ruangah Falam mipi in Falam ih kir sal an duh? An vai lo ruangah panteh? Cuti asile kir dingah a him maw? Nun khuasaknak teh a cang thei pei maw? Hitin ruat hnik sehla, a pakhatnak ah sahimnak lam. Sahimnak hi a thupi bik ih ruah ding a si. Falam kan um le kan him ko pei maw? Do awknak a um nawn lo. Kawl ralkap pawl an um ṭheh zo ruangah bom khal an thlak nawn lo ding. Nan CDM tla an tlunter zo, tlun thei a si tiah ruat a si hmang. Asinain tuini tiangah Kawl ralkap lam in mipi nan tlung thei zo tiah thusuahmi ca hmuh ding le theih ding a um hrih lo. Cuih ruangah khuasung tlanlen ah siseh, kiangkap khua pawl hrang khalah siseh, khual sukso telin mipi an him ding maw? Himi hrangah zo in a zakhamsak thei ding? Zakham timi hi amah khan tinak a si. Ziangahtile Falam cu Myanmar ram khuapi dang pawl vekin a hleice in Shan ram lam vekin khatlam khatlam rualrem awknak thawi pek awkmi khua a si lo. Do aw ih lak kir salmi khua a si ti hi theihfiang dingah a ṭha. Khua le ram kan duh, inn le lo kan saherh, tlun kan duh ti lawngin a tawk ko maw? A pahnihnak ah pumcawmnak thu. Falam ah zianghman ei ding a um lo. Kiangkap khua pawl khal an um nawn lo ruangah tihang khal lei ding a um lo. Kali ihsin ziangkim hun phurh ih hun ei ding khi a si. Lamzin tluan ah ralhrang ket tampi a um ih an duhduh zat in sumpaimi an dil an ti fawn. Cuti asile Falam ah thil man khung zetzet in lei a ṭul thlang ding. Thilri phur mawtaw te a so ngamtu an um pei maw? Hnaṭuan ding a um fawn lo. Sum ngahnak ding dang le a um fawn lo. Fang man a khung zet ih lei a ṭul fawn. Thil dangdang khal cuvek ṭhiamṭhiam an si. Inn le lo rem a ṭul fawn. Sumpai a cem fawn. Mai khua le ram, inn le lo ih um cingin hna a ngam fawn lo. Cuti asile inn kan kir man ziang si a ṭhahnem? A pathumnak ah khualtlawnnak thu. Kali le Falam karlak peng 10 tluk hla aw ah ralhrang pawl an um vivo ih ket 10 lenglo a um ti a si. Ket hrialnak zin dang le a um lo. Hi pawl lan in kan pa le pawl, kan fanu kan fapa pawl khualtlawn kan siang ngai thei pei maw? Khualtlawng lo le ei ding a um fawn lo. Phone line le hmun tinah a ngah ṭheh hrih fawn lo. Ziangtin kan um ding? A palinak ah harhdamnak lam. Sibawi le siama pawl an um ding nain a hlan vekin sizung a um lo tikah operation tuahnak cet, X-ray le a dang thilri pawl an um hrih lo ding. Si tla ol ai tein lei ding a um fawn lo ding. Furpi a rung thleng cing ding ih ziangtin kan khuasa pei? Cuih ruangah kum upa, si thawi tuamhlawm aw rero lai pawl cu um hrih in a harhdam deuhmi pawl lawng in tlung hrih sehla teh. A panganak, zung pawl an ong zo. Zung tinkim ralhrang pawl in humhimnak la in an ong ding. Zung ṭhenkhat cu hmunkhat ah an ong ding. Khualuhnak le suahnak pawl, khuasung hmun tam nawn ah khuapi kilhimnak an tuah fawn ding. Tlawng inn tla an ong ding. Zo pawl an kai pei? Nan CDM pawl ih fanau pawl tlunter in an kaiter men thei. Hlan deuh lai vekin ralhrang pawl in tlawng inn an kil ding a zum um. Lawaka pawl ih mipum cazin an la vivo ding. Ziang a suak vivo pei? Nan CDM pawl, Falam tlungtu pawl ralrin ṭulmi. Nan CDM sungin mi 100 vuakvel tlunter in khuasung thianfainak an nei rero zo. Tikcu ih zir in rallokap pawl tla anmah kilphah in meithal thawn hna an ṭuan ve nasa. Zung pawl ong thei dingin tuithla sungah a tangmi nan CDM pawl kirter ṭheh ding an si. Mi hrekkhat ih rel dan ahcun nan CDM hrekkhat tla cu an phur lo zet. Hmanseh pumcawmnak ruat in tlung ṭul titu an tam ti a si. An sungkua pawl tla cu neta lamah tlung leh sehla an ti. Mipi kan ralrin a ṭul, kan theih cia zo bangin do aw lak ih hung um ding a si. Falam lak hlan vekin zokhal um tlan lo a poimawk e. Kan ṭong, kan umdan le thil ziangkim ralrin a ṭul pei. Thuthei bik si tum lo ding, thuṭul lomi sim le rel, hek awk ti vek kan ralrin a ṭul ke. Kan ṭongkam kam khat in kanmah le kanmah kan awk aw thei. Hi vek hi zapi ralrin ṭulmi a si. Ka dak tuk, mi thuhla sim duh tuk ti vek hi a ṭha lo. Humhimtu. Hlanah cun Falam mipi ih ṭulnak hi khuanu khuapa si maw, Falam khuasung um biaknak lam saya pawl kom in si maw, a tawlrel ṭheu. Asinain tuiṭum cu tutiang thawm a dai vekin a um. A sungah thuruahmi cu an nei ko ding ti zum a um. Tu cu Falam Remdaihnak Committee in ca a suah. Cun Falam pawlpi, Falam khal in mipi tlun theinak ding hrangah sumpai bomnak dilnak ca a suah ve. Ziang khal lo le Falam mipi humhimtu le ṭulmi tawlrelsaktu a um cu a ṭul a si ko. Cuih ruangah khatlam khatlam ih upatmi biaknak lam saya pawl telin pawlkom a um le a ṭha ding. Cu pawl in awkhat suai in in fehpi sehla, mipi khal in tu hnakin thuhla kan thei fiang deuh ding ih umtlan dan tla kan thiam thei deuh ding. Cuih ruangah nu le pa can cangin cubangtuk pawlkom in tuahsak in in hruai thei hram uh law, tiah ka lo ngen. Ni 100 a si lo le ni 90, rampi cozah thar an din. Ramṭhen hrekkhat ahcun ṭhansonak hrangah budget mal lai an ngah ding. Asinain Chin ram, Falam, Tonzang le Thlantlang, Laitlang khuapi pawl cu martial law thupek suahmi peng an si. Ralkap uk timi cu ralkap in dan hmuahhmuah a kai ih uknak a si. Hi ni 90 sungah ralkap in an tuahmi pohpoh cu dan in a siang. Ṭhimnak ah a sual lomi mi pakhatkhat an tuahmawh pang a si khalle thupi ah an ruatsak lo, an ti ti cu dan a si mai. Cuih ruangah mipi ralrin a ṭul deuh lai tinak a si. Falam kan kir a si le cozah in budget in pe ding, zung pawl a rem mai ding ti ih ol ai tuk ih thuruah ding a si hrih lo. Ni 90 uknak sungah budget ngah ding hi ruah ding a si lo. Amah belte Falam ih um rallokap pawl hi miṭha le milungtluang an si ahcun ni 90 hi milemsiatnak ah an hmang sawn tla a si thei. Himi hi si timtuah in um hrih sawn uh. Mipi kir ding an ti hlan ih kan paih aw tuk sual pang maw ka tinak cu. Falam ih thuthang ca an suahmi pawl hi an rinsanmi zung hnaṭuan an ko ih an lettir ṭheu tiah Falam um dahtu ka rualpa in i sim dah. Si, tu ih kan ca tla hi hmu in mipi in rallokap pawl an ṭihzia thei in mipi zawnruahnak an neih theinak dingah si hram seh. Hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. A ngaitu nu le pa, u le nau nan zate parah kan lungawi.